Muy buenas a todos. En esta ocasión estamos explorando un castillo de estilo neogótico. Desde la época medieval ha ido teniendo varios usos y pasando por distintas familias a lo largo de los años, hasta que su configuración actual cumplirá el año que viene 100 años. Su anterior propietario, un apasionado del estilo medieval, mandó a hacer almenas, matacanes y aspilleras para hacer la recreación de la época. Qué grande que es. Parece que lo utilizaban como residencia de gente de dinero. Está muy guapo. Esta parte de aquí. A ver si se puede enfocar algo. No se ve nada, a ver si vamos a algún acceso por dentro. Una de las torres allí. Mirad el blasón ese, qué guapo. Era el emblema de la familia que vivía aquí. Que pone... A ver si le llega a ver. Pone Sanguine de Sigrat no sé qué. Es un castillo, unos patos, las 4 barras de Cataluña y un ramo de flores, parece. Vamos a ver. Qué guapada. La decoración de las columnas, los capiteles esos. Y aquí tenían su propio jardín, lleno de enredaderas que subían. Y con esa torre de allí. Es una pasada esto. Eso es una torre de vigía, esto de aquí. Y creo que podremos entrar dentro de lo que hemos enfocado antes del portón ese. Vamos a intentar verlo todo. Por una fuentecita que tendrían aquí. Y por aquí brotaba el agua. Y esto en su día tendría que ser una pasada. A ver si encuentro fotos en el archivo y las cuelgo, porque es una pasada esto. Es que todos los elementos que lo componen, sobre todo los arcos estos, es increíble. Todo muy señorial. Y en el porche este me imagino que en la época sería para dejar caballos o algo así. Vamos a ir viendo. Esto sí que quiero quedar en una de las cuadras, porque está más aislado. Y aquí hay como bebederos. Sí, aquí estarían los caballos, sí, totalmente. Porque aquí estaban las de estas, para poner aquí a los caballos, para amarrarlos. Y aquí les pondrían comida, agua, de todo, las anillas estas. Todas las racholas aquí. Y parecen de las buenas, parecen como de mármol. Vale, vamos a entrar aquí dentro. Esto era como el vestíbulo, parece. El secundario. Y podemos observar como en toda casa antigua buena, que tenían los techos altísimos también. Esto era una de las habitaciones. Y aquí los hijos de puta de siempre pues han vandalizado todas las cosas que había. Mira, esto es una estatuita que había destrozada.
Esto es una fuentecita, parece, o algo así. No sé, es curioso. Aquí creo que iría una pila, sería de agua bendita o algo así. Aquí está el chorro y va para abajo. Una fuente aquí. Mirad. Aquí una de las letrinas antiguas que se utilizaban antiguamente. Aquí, pues bueno, no hace falta explicar mucho su uso, ya se ve. Y esto iba, bueno, esto es una letrina que tendría su depósito por allí abajo y irían todas las cosas de la gente que querían hacer aquí, sus asuntos. Otra habitación altísima y pese a ser tan antigua, las vigas están muy bien conservadas en realidad. Esto era otra habitación que parecía una cocina, pues una cocina del servicio, con un buen chimeneón aquí. Este gancho, no sé para qué sería esto de aquí. Y aquí la alacena. Y aquí, esto era para poner los platos. Ponía uno así. Vamos a ir al piso de arriba. Mirad qué guapada de suelo. Esto es otra de las plantas. Y esto sería como una antesala, por lo visto. Aquí las vigas ya son un poco más modernas. Y ahora se hacían de hierro, como tenía que ser. Qué guapada esto. Esto es la torre. Que no sé cómo mierda vamos a entrar ahí. A ver si podemos hacerlo desde aquí. Si no, ya veremos cómo colarnos allí. Tenía su pequeña alacena ahí. Hostia, qué alto esto. Y esto no sé qué sería. Aquí parece que le pegaron fuego a esto porque las columnas están todas achicharradas. No sé si aquí en su día alguna especie de capillita o algo así, parece. Tiene la pinta con todas estas luces aquí. Hostia, qué chulo. Y esto ya era, por lo visto, el recibidor, o sea, la salida grande. Mira, esto es la chimenea con el blasón de la familia. Que antes, por aquella época, era muy típico que las familias de pasta tuviesen su propia enseña, su propio blasón. Qué pedazo de chimenea. Mirad qué guapa la decoración de las columnas estas. El detalle este de aquí también está muy chulo. Todo esto de las columnas. Está muy bien conservado, la verdad. Esto sería para guardar leña, me imagino. Debajo de la escalera. Tiene un montonazo de alacenas aquí clavadas. Y antes no habían tantos armarios, sino que estaban empotrados en la misma pared. Para ahorrar más espacio. Mira, esto era una doble puerta, con la bisagra allí. Qué chulo. Pues a mí personalmente me gusta que los armarios sean empotrados, porque aquí un mueble ya te ocupa mucho espacio y de esta manera lo metes todo aquí, queda como si nada y no quita ningún espacio.
Todo mucho mejor aprovechado, la verdad. Vale, seguimos por aquí. Esto más habitaciones. Esto es la entrada. Y esto está lleno de puntales. Esto lo han hecho una reparación aquí porque se iba a venir abajo por lo visto. Aquí, entre un poquito más de luz. Todo apuntalado. Esto es la planta para arriba, que ahora subiremos. Y esto era otra habitación. Más antigua parece. Ah, y esto era otra cocina. Esto parece que no, pero es un laberinto guapo, guapo, ¿eh? No sé por qué han sacado todas las racholas y las han puesto aquí. Y esto era como una despensa. Tiene un montón de armarios aquí, a los lados. Qué chulo esto. Esto sería una habitación grande. Matrimonial, parece. ¿Y esto? Aquí iría una pila de agua, como he visto al principio. Que estaría aquí. Y arrancada totalmente. Esto era un baño. Muy alto, por cierto, también. ¿Y esto qué sería? Esto... A ver el puto flash de mierda. Joder. Esta parte de aquí está hecha una puta mierda. Vamos a intentar pasar por encima de las vigas. Es que está todo derruidísimo. Está súper hueco el suelo. Estos sitios ya les tengo un poco de mal rollo a los suelos así frágiles, porque una vez me caí en uno y el susto fue descomunal. Vamos a esta torre. Qué chulada. Ver el suelo como se ha bombado un poco. Vamos a ver aquí arriba. Hay tormenta, parece. Ahí está la torre. Estamos aquí en medio.
chulada. Vale, estamos en una torre, de las más altas de aquí. Nos faltaría esa de allí. Es descomunal, ¿eh? Es enorme. Aquí todas las vistas de la playa. El blasón que pone encima de nosotros. Hostia puta, el viento. Pone, a ver si se puede ver, Sanguine Designata. Y es un castillo, imagino será el escudo del pueblo, 3 patos o 3 ocas, es un escudo aquí de las 4 barras y un ramo de flores. Este era el escudo de la familia este que vivía aquí. Mira aquí, qué buenas las escaleras estas, como de mármol. Qué guapada esto. Aquí detrás están las columnas estas, muy decoradas, muy bien decoradas. Y esto, eso que tiene que ser una pasada. Esta parte más nueva, por lo visto. Mucho más que el resto. El techo ahombado para abajo, se va a caer. Un pedazo de chimenea. Más chula. Esto era otra de las muchas salas que hay. Esto era otra de las innumerables cocinas que hay, muy parecida a la de abajo. Esto una antesala. Allí iría... Esto no sé si eran picas de agua bendita o algo así, porque ya he visto unas cuantas aquí y se parecen mucho entre ellas. Bueno, vamos a ver aquí arriba. A ver. Hostia, esto era la terraza principal. Qué guapo. Esto es la torre donde estaba encerrada Fiona. No sé qué uso tendría esto, esta habitación. Ahora estamos en la terraza principal. Me gusta mucho el detalle de las almenas estas que han puesto, porque esto o sea, no es de origen medieval, pero lo pusieron ellos posteriormente para que quedase ambientado así. Muy guapo esto. Bueno, esto se ha venido todo abajo. Este otro acceso, por ahí abajo se entra. Esto es una torre de vigía. Aquí se ponían y observaban para aquí afuera. Pero bueno, seguramente que era algo meramente decorativo. Bueno, sigamos viendo.
Hostia, que le he ido hasta aquí el árbol este. Esto era otra de las torres. Qué vistas más guapas. Hostia, esta es la torre principal. Todo rajada por aquí en medio. Buah. Hostia. Aquí vienen a el gilipollas la gente a estar tomando cosas y mierdas. Vale, esto es la torre. Vamos a ver. Qué chulada. Y esto es arriba del todo de la torre. Está muy guapo. Con todo el bosque aquí. Y esto es la parte de arriba del todo. Se ha arrancado medio suelo. Esto es el pueblo. Con toda la vista panorámica. Aquí vamos a intentar subir un poquito más arriba. Bueno, que es arriba del todo. Menuda vista a casa de aquí. Ahí tampoco se puede pasar. Y todo eso está derrumbado para abajo. Esto es un pedazo de habitación también. Muy guapo. Una columna está aquí. Vale, por ahí se accede a la torre también. Lo cual es un poco peligroso. Este es uno de los lavabos o algo. Aquí está hecho una mierda todo. Todas las plantas están caídas. Esto parece que era la cárcel o algo. Todo con barrotes. Aquí está apuntado. Estas habitaciones están totalmente caídas.
Esto para subir a la torre. Vale, lo hemos visto. Otra habitación. Coño. Esto no sé qué sería, parecer una cocina. Y también está hecha la mierda. Más habitaciones. Y otra habitación. Todas las habitaciones. Bueno, una sala. Sin suelo. Con su pedazo de chimenea. Y esto era la cocina que estaba al lado. Que se ha venido abajo. Toda la madera de aquí. De la viga podrida. La sala de depósitos parece. Aquí tenían todo el agua potable. Aquí se abastecían con depósitos de Uralita. Tenían todas las reservas. Tendrían sus pozos, pero además tendrían esto para todo almacenaje de agua. Y toda esta parte de aquí, totalmente apuntalada toda. Y esto sí que era el recibidor principal. Pero es lo más vulnerable que hay. Mirad qué guapada esto. La decoración esta. Esto sí que era la entrada principal, digamos. Qué guapada. La columna esta. Esto era la caja de fusibles, por lo visto. Estaba lo de porcelana esto, conductores. ¿Y esto dónde hemos estado antes que no se podía pasar, que hemos asomado aquí? Pues mira, ya se puede. Y esto era el contador, que es moderno. Y esto no estoy seguro de lo que era, todos estos elementos, pero yo creo que era para hacer vino antiguamente, porque todos eran muy dados a hacer vino en la época. Y yo me imagino que con este palo grande, esto lo pondrían con una especie de palo, no sé cómo la tarían, estaría afuera, y se lo habrían llevado para adentro. Pero yo no sé si esto da vueltas hacia abajo, y era para exprimir algo, uvas o algo, y esto salía hacia aquí, hacia esta especie de foso, con todo el mosto, no sé qué sería, pero algo vinícola seguro que era. Igual que esto eran unas prensas también para echar el vino, imagino. Como todo esto es así rural y campestre, algún fin de esos tendría. A ver, esto de aquí era como... Yo me imagino que esto lo tendrían aquí fuera. Claro, pues esto era con techo antes. Pero se ha caído todo. Esto era como una especie de granero o algo así. Por lo visto. Esto no lo había visto, pero esto es un piano. Bueno, era parte de un piano que se lo han cargado. La gente de mierda. Y aquí estaban todas las notas. Y va con las cuerdas. Qué chulo. Y era de muchas teclas, porque esto todo por lo visto eran todo teclas. Joder, la gente se lo carga todo. Hostia, esto parece que es un avispero enorme. Esto de aquí. No, hasta aquí ha sido todo el castillo este. Como he dicho, más que castillo, era una especie de residencia que tendrían aquí la gente de pasta esta. Y esto de aquí era como una especie de cobertizo esto. Esto de aquí.
Pero a ver si podemos entrar. Las palmeras estas. A ver. Bueno, sí, era otro. Como un establo, parece. O un cobertizo o algo. Bueno, está muy bien, la verdad. Qué chulo, esto no lo había visto bien yo. Esto es un reloj solar. Está muy, muy, muy guapo. Qué guapo está la parte de fuera. Y esto, por aquí no hemos pasado, pero bueno, unas escaleras quedaban para aquí, pero estaban tapiadas. Y bueno, total, ya hemos pasado por ahí. Qué guapada. Incluso por atrás también estaba guapo. Aquí hay otra fuente. Parece que todo esto era parte del jardín del tío. Esta era una fuente. Qué chulo. Todo esto en su día lleno de plantas, de flores, de árboles ahí cortados. Qué guapada. Mirad cómo han tapiado estas las escaleras que hemos subido antes. También todas tapiadas. Hostia, qué guapo. San Jorge. Ahí está. Muy guapo. La verdad que muy guapo. Me ha sorprendido el sitio este. Estaba arriba de la fuente. Encima. Esto es como un estanque. Hostia, hay una tortuga ahí. Hay una tortuga ahí en el... Ahí. No sé si se llega a ver. Se ha escondido. Bueno, esto es un estanque como que tenía el tío. No sé si para su propio consumo de pescado o algo. O tendría aquí su jardín, su estanque. Pero no veas. Y esto pues cubriría todo. Todo hasta el límite este de arriba. ¿Y esto una tortuguilla por ahí? Que se ha escondido, joder. Ya no la veo. Pero qué chulo. Esto es la parte de atrás del castellito este de aquí. Qué chulo las flores estas. Bueno, si te la encantas estas para abajo.